Good morning, Jamaica, and good morning to the world. All the while mi tell unu seh, today fi mi, tomorrow fi unu, unu laugh. Fi everyone weh mi see a post out deh and a gwaan like seh unu a ridicule unu fellow Jamaican when dem a talk out fi unu and a talk out fi all a who out deh weh cyaan talk fi demself, because a nuff unu lock up behind closed door, and because unu so rich and some a unu have so much nice friends, unu know how unu feel inside, but unu cyaan seh it because unu don't want to offend anybody. We don't have to offend anybody. We can tell it to you like it is. Bridges of the Disaster Risk Management Act, 10,000 or 30 days in prison. The government of Jamaica only go to 10,000 one time. And him seh if unu breach the Disaster Management Act, him a go fine fi $10,000 or 30 days in prison. That is oppression and tyranny. Resisting arrest, 2,000 or 10 days in prison. Oppression and tyranny. I don't think the law enforcement of Jamaica a Jamaican people friend. Unu a wi citizen, unu a wi own bredda, unu a wi own uncle, unu a wi own father, and unu tek this job fi protect and serve Jamaica, but unu a protect and serve politician and political interests. Right? When since we cannot speak out against the way we feel without risk of you pressuring we. Now, the Jamaican Constitution does not allow the government of Jamaica to use the office of the Prime Minister or any other office to oppress and pressure any citizen. Any citizen at all. You Jamaicans better wake up before dem come kick off unu door one one and do like weh yuh see dem a do all over the place. Mek mi continue. So what kind of idiot? Indecent language. 1,000 or 10 day in prison. And dem come again and seh additional fine of 10,000 or 10 days in prison fi assaulting police officer. But mi notice a trend. Mi notice everybody who come out inna Jamaica and vent the way dem feel, either the Jamaican populace come down pon dem like we supposed to be sheep. We supposed to, so if the Prime Minister and everybody seh we must go nyam shit, we supposed to go up there and line up and eat it. Hold on, people. Hold on. Put on your thinking caps. And a nuh all a wi a fool, yuh know. Not because yuh go UN, yuh go to some place mek yuh smarter than we, yuh know. No guy cyaan tell yuh how fi live. And nuh come wid no bag a bullshit like unu think seh all a wi a fool. Memba, a wi vote unu in. Unu supposed to run the country fi wi. Don't gwaan like unu waan switch it pon wi, 'cause unu been switch it pon Jamaican people dem, yuh know. And have the people dem thinking that dem work for politician. No! Politicians work for the country as fiduciaries of this great corporation to ensure that they do the job of the office that they are elected to do. Do not use the office of the Prime Minister or the office of whichever politician it is to pressure the citizens. You are creating tyranny. You are tyrannical. And unu a thief too. 'Cause nuff money unu a get and don't give Jamaican people nothing. Yuh think the 10,000 can feed Jamaican people and lock up the whole island? Everybody lock down inna house and nobody nuh waan talk because dem a unu friend. Mi nuh waan no friend and mi nuh waan nothing from unu. Mi waan free the people and mek the people dem live and stop this tyranny unu dealing with. Unu pushing Jamaica people to the brink. And nobody don't want to tell dem because dem fraid a unu. Why? Because a unu have the death squad dem round yah. Wi nuh fraid fi dead, unu been killing us, unu murder wi, unu torture wi, and unu rob wi. So what more unu can do to wi? Now unu a lock wi down and try mek wi go extinct. It's crazy. Free the people dem, man, and use some common sense, I mean, and stop being so damn reactive. Everybody just reactive. Why? And unu a tell people bout shot and none a unu nah tek no shot. And unu a try fool bout yah. Hear wah a go gwaan. Wi waan see unu tek weh unu a try give my people dem fi tek. Because when the people a Jamaica start dead, unu cyaan tell wi nothing, yuh know. Yuh think unu can tell wi nothing when Jamaican people start dead? Think bout that.